benar banget. Ini adalah salah satu tempat wisata unggulan di Kota Bonta. Bapak kalau ke Bonta tidak hadir di Lembah Asri ini, saya kira Anda belum mengenal Bonta untuk wisatanya. Lembah Permai. Ya, Lembah Permai. Lembah Permai ini salah satu ikon wisata di Kota Bonta. Ada penginapannya? Nah, ada guest house-nya, ada sarana airnya. Ya. Ada kolam renangnya, resto, ada restonya di sini, terus rindu alamnya juga ada. Makanya Bapak Ibu sekalian, ketika berbicara Bonta, maka di sini adalah tempat untuk beristirahat bersama keluarga. Silakan Anda menikmati dan mencoba untuk hadir di Lembah Permai. Mantap. Di sana. Ikannya sudah. Naik. Ikannya mana? Enggak enak. Bau. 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 Bau.